Oigan chicos, en el último video uy, en el último video hubo una teletransportación que todo fue causado por Max. Sí. Bueno, chicos, pero antes de empezar quiero que vean mi pared. De este lado tenemos que estoy coleccionando stickers de Coca-Cola, que por ejemplo es de México. ¡Viva México! Y aquí tenemos a los jugadores: Malagón, Romo, Orbelín, César Montes. También está Eric Lira. Aquí está uno de estos. Y bueno, este video va a tener una teletransportación para que nos asusten, chicos. Bueno, vamos a comenzar. Dios, oh, su máquina. Chicos, no aparecí. Solamente veo aquí algo. A ver, ¿ven algo ustedes? No ven nada. No manches. A ver, esperen un segundo. Bueno chicos, bueno, fue mi álbum, pero este no es el original, no me critiquen. Este se ve muy XD. Se ve muy XD, pero ya, hablemos el tema en serio. Porque tiene teletransportación este. O sea, porque... ¡Ay! Sentí algo. No. Ay, ¿por qué? ¿Por qué rayos está ahí? No. No. O sea, no solo me puedo caer teletransportando, también así corriendo puedo teletransportarme. No. ¡Ah! ¡Oh, su máquina! La hielera. No, esta no es buena acción. Ya, corre. No. El bat. No. Llama. Ya. Ya me estoy esperando. A su máquina. Espera un segundo. Porque...